Mitos y leyendas del pueblo Yoruba. La leyenda de Gallo y la maldición de Changó. Hace mucho tiempo, en un tranquilo pueblo rodeado de campos dorados y verdes bosques, vivía un gallo llamado Gallo. Era un gallo magnífico, con un plumaje tan brillante que parecía estar hecho de oro. Pero, lamentablemente, su belleza no se limitaba a su apariencia exterior. Gallo también era conocido por su vanidad y su hábito de alardear sobre su potencia sexual. Un día, la sequía asoló la región, y el pueblo se encontró en una situación desesperada. Los cultivos se marchitaron, los árboles no daban frutos y los animales se debilitaban. Gallo, viendo que todo le iba mal, decidió partir en busca de trabajo en tierras lejanas. En su viaje, se topó con un viejo amigo llamado Changó. Changó conocía muy bien la actitud arrogante de Gallo y decidió poner a prueba su lealtad y sinceridad. Le preguntó cómo le iba en su pueblo, y Gallo, sin dudarlo, comenzó a alardear de la prosperidad de su hogar. ¿Cómo van las cosas por tu pueblo?, preguntó Changó, con una sonrisa oculta en sus labios. Gallo, lleno de orgullo, respondió con entusiasmo: aquello es magnífico. Las mujeres paren hasta 4 veces al año, los árboles dan unos frutos inmensos, los animales engordan cada día. Hasta corre un río de dinero por las calles. Changó, sabiendo que Gallo mentía descaradamente, decidió tomar una medida drástica para enseñarle una lección. Con voz grave, dijo: eres un gran mentiroso. Te condeno a que nunca más sientas placer con tus mujeres. Gallo, en un principio, no comprendió la magnitud de su castigo. Continuó con sus hábitos, montando a las gallinas del pueblo una y otra vez, pero algo había cambiado. A pesar de sus esfuerzos, no experimentaba ninguna sensación agradable. Sus encuentros se volvieron vacíos, sin pasión ni satisfacción. A medida que pasaban los días y las noches, Gallo se dio cuenta de que había perdido algo que antes consideraba natural y placentero. Buscó la redención, tratando de enmendar sus mentiras y mendigando el perdón de Changó. Sin embargo, el castigo parecía inquebrantable, y su vida se convirtió en una rutina sombría y solitaria. El pueblo, por su parte, siguió sufriendo la sequía, y la prosperidad que Gallo había presumido no llegó. Las mujeres lloraban la ausencia de la fertilidad, los árboles seguían secos y los animales continuaban flacos y débiles. Changó, el sabio amigo que había impuesto el castigo, observaba desde las sombras, esperando que Gallo finalmente aprendiera la lección de la humildad y la honestidad. Los años pasaron, y Gallo se convirtió en una sombra de lo que solía ser. La maldición de Changó pesaba sobre él como un fardo pesado, recordándole constantemente su orgullo y su engaño. Cada día, miraba el horizonte con la esperanza de ver a su viejo amigo, con la esperanza de que algún día, la maldición se levantara. Pero Changó nunca regresó. Se había convertido en una leyenda en el pueblo, un ser misterioso que había castigado al gallo presumido. La historia de Gallo y su maldición se transmitió de generación en generación, recordando a todos la importancia de la humildad y la sinceridad. Y así, la leyenda de Gallo y la maldición de Changó se convirtió en una lección atemporal para todos aquellos que escuchaban su historia,
que el orgullo y la deshonestidad pueden llevar a la perdición, y que la verdadera felicidad reside en la humildad y la verdad. Si te ha gustado este episodio y quieres apoyar nuestro trabajo, no olvides darle me gusta a este podcast y compartir con tus amigos y conocidos interesados en la espiritualidad y los cultos afrocubanos. Además, no te olvides de suscribirte al canal para no perderte ningún episodio. Déjanos tus comentarios y sugerencias para futuros temas en la sección de comentarios o en nuestras redes sociales. Nos vemos en el próximo episodio.